Kayak dan cekelan udah sampai ya kejadian kayaknya tadi oh gitu put age put udah sapukeun ini kita lagi maka dia kena temsikan atau udah nggak habis atau juga iya matinya nih terus Gus kita lagi ada di rumah kita. Maaf ya, kembang apinya sudah kehabisan. Ini dia adik aku. Bebe. Baik. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru. Biru hatiku menanti kabar yang aku tunggu. Peluk dan cium. Oh asmara yang terindah mewarnai bumi. Bye.